plan na amo po yan magiging survey tanganing abanwaan ta bukusan ng third class municipality. Kita na po pinakauring municipality San Juan. Ku panahon la kabisto kabaaw na number 1 lang yayaman nga kabaaw. But abo man akong magbasol ko mga nauna, kundi nagkataon sa nagad na uda po tamang tao or profesyon na nakaluog sa Disanggunan Bayan. So Sangwan po, ako bilang usad na arkitekto, bilang usad na presiding officer, 8 pong mai-elect na konsyales, amo po yan boses ninyo. Iironggon ko, lambang usad, sisilngan ko, plataforma ninda na ipapasar so yan Sanggunian Bayan, and ititreat ko po yan kinpatas. Pakatapos ka pag session, dapat mag-arrive kita kintamang desisyon para sa Banwaan na Baaw. So, Diyos maray na gabi po kaninyong amin. Salamat na maray po. Thank you. Thank you very much. So, narungog na po sa mga kandidato para Vice Mayors. An pong sumusunod na kita, sa di na kita Mayor. So, 15 minutes po itatao. Let's start with Mayor Jeffrey S. Bisenyo. Okay. For a while, sir, Okay, sir, your 15 minutes starts now. Thank you, Ma'am Odessa. Sa kanatupong Parish Priest, Reverend Father Louis Oxiano, Assistant Parish Priest, Father Amaro, Baaw PPCRB, sa ngamin pong mga ngudkong taga-Baaw, Diyos maray nagabi po kaninyo ngamin. Isa din naman po si Mayor Jeff Bisenyo, na dati po ninyong ginibong Municipal Councilor, Vice Mayor, and ngawan po, nag-uulang Mayor. Si Jeff Bisenyo po, igin ni Feliciano Bugtong Imperial Bisenyo, and ni former Municipal Councilor and punong barangay Sinaida Peira Sinfuego. Ako po dating empleyado, kana probinsya, kana Camarines Sur, sa opisina po, kana kanatupong Office of the Governor and Cultural Development Office. Ku 2010 po, pinagkatiwalaan po ninyo bilang Municipal Councilor, and 2013 po, pinagkatiwalaan Jaday and ginibo po ninyong top-notcher Municipal Councilor. And 2013 po, again pinagkatiwalaan bilang Vice Mayor, and kung May 9 po, sa order ka na DILG, kita po sa pinaulang Mayor Kabanwaan na Baaw. So uno po, ana 10 points agenda, executive agenda ni Mayor Jeff Bisenyo. Mga gustong gibuwon, gustong tapuson. Ana Jeff Bisenyo priorities and mga gustong gibuwon sa di po Banwaan na Baaw. Una po, natinawan kin priorities and advocacies ni Mayor Jeff Bisenyo, o yan pong education, youth, and party po, ana sports development. So nguwan po bilang usad na hoben na kaninyo pong pinagkatiwalaan, una ta pong tinawan kin priority, o yan pong edukasyon. So nguwan po nga ni, so dating 500,000 na tinatao po, kana lokal na gobyerno, Kabanwaan na Baaw, sa Baaw Community College. Di po nag-uban, ginibuta po yan 1 million sa Baaw Community College dahil ako po gustong magtabang, kaiba po ana Sanggunian Bayan and Municipal Councilor, kaya nag-come up po aka na mo pong plano na makatabang sa ngamin na igin na taga-Baaw na nagkaklase po sa Baaw Community College. And bubuko pa pag-abot po sa Educational Assistance and Scholarship Program. Nagpuon po kita sa 8 igin na natatabangan ko 2005 bilang Municipal Coordinator, kana-kanatupong former Governor El Rey Villafuerte. So dati pong 8
napigtatabangan ta pong mga igin na tagabaaw, nguwan po, agko na po kita nasa 3,000 plus na mga igin na mga tagabaaw na nag-a-avail kin educational assistance and scholarship program. And pag-abot po sa youth, tauyan po akanatupong mga programa sa ngamin na hobenes. Kung sari po kaibaan na sanggunian kabataan na nagkakaagko po kita yearly na Youth Congress na kung sari po suyan pinag-uusipan ang mga programa aktibidades na gustong gibuwon ngamin na hobenes kabanwaan na baaw na kung sari po nguwan agko po nag-uula na youth representative sa Municipal Development Council uyan pong El Verde Youth for Climate Action para maging aware ang amin na mga hobenes kana nangyayari kung pinasasari na pondo kana lokal na gobyerno para sa kanatong mga proyekto na linuluog taon-taon para sa annual executive budget. And usad pa po kuya na tinutukan ta sa hobenes o yan na sports development. Nabayad ta po na ngamin na obserbaran ta na mga atletang taga-baaw talagang nag-i-excel sa iba't ibang sports event. Kaya tauyan po kanatupong pag-ayos, kanatupong oval na kung sari po ngani kita tinawan naman sa ikarwang pagkakataon dahil ki Miss Leslie de Lima nagkaagko naman po kita first gold medal sa palarong pambansa. And iba't iba pa pong mga programa sa sports development nakatuwang tapo ana Baaw DepEd both elementary and secondary na kung sari po full support na itinatauta. Nagkakaagko po kita cash incentives lalong-lalo na po sa mga nanggaganang atletang taga-Baaw. Usad po sa tinawan man na priority ni Mayor Jeff Bisenyo o yan pong social services na kung sari po dati kita po pag nag-aayat sa lokal na gobyerno kanabanwaan na baaw, kin mga tabang, kin financial assistance, burial assistance, medical assistance, lang uban po kana proseso. Kaya po aginibo ni Mayor Jeff Bisenyo, nagpasar po kin usad na executive order kung sari pinadali o yan na guidelines, kung sari po maitatao na assistance, lalong-lalo na sa medical, burial, na pagkumpleto na po ana papeles, pwede pong maitao sa usad o darwang aldo. Takita po ang mga taga-baaw, minsan sa usad na aldo, dawa kita agko sa pagkabuhay, pero kaipuan, tabangan, kana lokal na gobyerno, kana banwaan na baaw. Pag-abot man po at pagdagdag pa po sa social services, tauyan po na pag-ayos ta ka na healthcare improvement. Nababayad po ninyo ito na pag-asikaso ta, pag-improve ta ka ngamin na lying in, reopening of lying in, kanatupong iba't ibang lying in sa di po banwaan na baaw, na kung sari po naging functional na po kanatupong mga health services and medical services. So nagkaagko po kita sa tabang kana DOH, nagkaagko po kita mga nurses and midwife deployment sa iba't ibang barangay. So agko na po kita natututukan, di na po mig-iyan sa di po kanatong RHU, kundi agko na po nagtututok, lalong-lalo na po sa Tuaplan, na tinawan po kita ku DOH, kin doctors to the barrio. So darwa na po akanatupong doctors sa di po banwaan na baaw. And pag-abot man po sa infrastructure program, nababayad po ninyo lakadakol na mga proyektong nangyayari po sa di po banwaan na baaw. Dahil po uyan kana maray na inibanan, kana executive and legislative department na pag kami po nag-uusip, unong maray kana banwaan na baaw, unong maray na proyekto na dapat itinao, desisyon kana kabuong baaw, bukong desisyon na mo pong mga politiko. So nabayad po ninyo na baaw, national Barlin Park, na kung sari po sa alukot na panahon na itinao po kanako. Kumbaga naayos ta po yan sa alukot na panahon dahil ako nagtutubod, amo po ini lawgon kana banwaan na baaw. So dati pong malangparat na Barlin National Park,
tauyan na po nababayad na lang gayon po, na usad na binibisto pag abot po sa Dibanwaan na Baaw. And di pa po nagpundo si Mayor Jeff Bisenyo dahil payaba ko ang mga igin na nasa sabat ko. Sabi po ka Centro 1, sabi ko, usad sa aayuson ko, ito na Baaw Children's Park. Tauyan po, siton sa naarani, kanatupong munisipyo, sa tabang kanatong Vice Mayor and ngamin na Municipal Councilor, nagkauusad kading malanggagayo na proyekto, kaya tauyan po ang nakanatupong magagayo na programa sa infrastruktura. So uyan pong mga programang uyan na napunan, lalong-lalo na po ang opening road kana San Vicente to La Medalla, and nababayad po ninyo, nagpuon na, and sana mas dakul pa na maipon tang pondo sa tabang kana mga national agencies na tinatagtatabang po na DILG and DPWH, and napunan ta naman po adtong connecting kana road kana San Francisco and Santa Eulalia. So diri po miguban mga ngudta pong taga Santa Eulalia, sadi na po way diretso, sadi po Banwaan na Baaw, sadi po ka Centro 1. So pag abot man po sa agrikultura, kita po dahil iginping parauma, tinawantang priority. So ako sabi ko sa Municipal Agriculturist Office, ang mga paraumang taga-Baaw, ang mga para isusurang taga-Baaw, kaipuan asikasuhon. Tauyan natupong pagtaokin mga asistensya, pag-abot po sa mga palay seeds, corn, hybrid corn seeds, and iba't iba pong mga programang itinatao. Di lang po kita nagtatao, kundi tinatawan tasindakin proper training. At ito pong smart farming na kung sari dapat usad na parauma pag nag-invest, diri malugi. Kaya tinututuruan tasinda kung paano na magkita bilang usad na parauma. And pag abot man po sa mga raisura, tauyan po na assistance ta, tinabangan ta, kaiba po na BFAR, kung sari, tinawan kin mga iba't fingerlings para mas madagdagan na mga isura, suyan karanuan, and nagamit po ko panahon kin baha, at pong tinaupong kanatong assistance na mga bangka. Kaya ko panahon pong binabaha kita, ko December, ginibuta po adtong rescue, kadtong pong mga na bahaan, lalong-lalo na po sa parte ka na Barangay San Francisco and San Jose. And pag-abot man po sa environmental protection, siyempre tauyan na pag-alaga ta kanatupong kabukiran. So, kumbaga nguwan sa panahon ta talagang nababayad ta na uyan ang mga kabukiran, halos talagang kalbo na. Sabi po nga ni, kalbo na si Mayor Jeff, kalbo pagtong sadto kataasan. Pero di po nagpundo si Mayor Jeff Bisenyo, taon-taon po nagkakaagko po kita tree planting, kaiba po ang mga iba't ibang agency, mga NGOs, POs, para po magtabang. And kami po nag-a-accept kin mga private landowner na kung kamo po gusto mapatanuman kaninyong mga raga, naka-ready po na mo pong seedlings sa tabang po kana provincial Camarinesor na nagtatao po kin mga iba't ibang seedlings. And parte po syempre kana environmental protection, uyan pong flood control. So isitaman po na Banwaan na Baaw permi pong binabaha. So diri po kita nagpundo, nadawa po nga ni kita bukong arkitekto o engineer, tauyan po na pag-alaga ta. So dati po so Banwaan na Baaw mag-uransa na kinpirang oras binabaha na, pero nguwan sa panahon nguwan pirang aldo na binaha, pero di lang sa nakita nakalusot. Kubuksan po Subuhi Dam, pero uda po kumbaga ginibos ng amin ni Mayor Jeff Bisenyo para maiwasan, makontrol kanatupong pagbaha. And pag-abot man po sa Peace and Order program, tauyan kanatupong PNP na nag-a-assist po kanato, tauyan na police visibility and PSO augmentation. And pag-abot man po sa anti-drug campaign, tauyan po na pag-organize ta na Barangay Drug Council and Municipal Drug Council para maiwasan kanatupong mga pag-abot po sa droga ka Banwaan na Baaw. And pag-abot man po sa Disaster Risk and Management Program, tauyan po full support kaninyo pong mayor, lalong-lalo na po nguwan. Nakita po 24 hours na
anaka na to pong DRRM office na kung sari po ready po na mag-rescue kung unuman pong pangangaipo ka na banwaan na baaw. And pag-abot po sa relief operation, diri po kita nagpupundo. Kung sari po nga ni ko last December, halos ngamin natawan diri namimili pag-abot po sa pagtabang, pag nangangaipo, pag-abot po sa kalamidad. And pag-abot man po sa negosyo and trabaho, tauyan na po Anabaaw Negosyo Center para mag-asikaso ka ngamin ng mga agko-negosyo sa ngamin na gustong magpatabang kung paano po mapalago aka na to pong mga negosyo. And tauyan po annual na ginigibutang job fair na kung sari po nakakatabang sa to po pag-ayat po, pag-anak po kin mga trabaho na to pong mga ngod na taga-baaw. And pag-abot man po sa turismo, nabayad ta kung paano ta pinagayon nakamuyan festival, in-involve ta po so ngamin na multi-sector ka na banwaan na baaw dahil ako nagtutubod pag kita nagtatabang iton ngamin na multi-sector kita padagos ka na pag-asenso. And pag-abot po, siyempre, uda po ining magagayo na programang ini, kung uda po ang mga katuwang ko na mga empleyado, mga department heads, siton po munisipyo. Kaya nagkaag ko po kita kin customer service oriented, kangamin pong lokal na gobyerno na mga empleyado. For the first time sa Banwaan na Baaw, dinarata po sa programa kana ombudsman at to pong ITAPS at to pong ginibong kakatapos lang po ko last month para po sa pagpakaray, para po maiwasan kung unuman pagkakamali ka ngamin na empleyado. So liwat po para sa one good vote kana Banwaan na Baaw, numero 1 sa balota, Mayor Jeff Bisenyo. Salamat po. Thank you very much, Mayor Jeff Bisenyo. Now, we'll give the 15 minutes to Mayor Jerry B. Breseño. Sir, your 15 minutes starts now. Father Louis, Father Apen, PPCRB, Ma'am Ria, ngamin na mga taga-Baaw, Diyos maray na gabi po kaninyo. Ako po si GBB, Jerry Borela Briseño. O sa daigin po, kin simpleng pamilya sa Buluang. Nagpursigi po sa Manila, naging casting director sa Star Cinema, ABS-CBN. In fact, 20 years na po ako sa ABS-CBN. May mangilan-ngilan po na nagtatanong kung ano pa daw po ang babaguhin sa Baaw. Para po sa kaalaman ng lahat, ayon po sa national census natin, 2015 census, ang total populations po natin ay 58,849. Ang poverty incidence po natin ay 26.83%. And we are in a third-class municipal income class. Sa makatuwid po, agko po babaguhon sa Dibaaw. Ano po ba ang mga plano natin? Pag tinawan po ninyo kinmandato si GBB bilang mayor, una pong gigibuhon ta, i-revisit ang ating mission and vision statement. Kasi po ang ating mission and vision statement ay 1990s pa po ginibo. So baka buko na pong akma sa panahon tangawan. Baka buko na pong akma sa presenting sitwasyon tangawan. Ano pa po ang gigibuhon? Pangarwa, call for the framing and formulation of a new mission and vision statement. Mission and vision statement that is responsive to the needs and aspirations of every Baawenyo. Mission and vision statement that is for long term, na pang long term po. I-involve po o yan na lambang usad na Baawenyo, i-involve po o yan na mga organization sa di ka na tong banwaan. Tangani pong uusad o yan na direksyon ta. Sabi po nga ni Kagawad Alit Bulalakaw ko usad agabi, people's participation.
napaka-importante po na maging parte, makialam, mag-ambag, o yan na lambang usad na baawenyo. Pangatlo po, come up with executive legislative agenda sa di na po lumuluog o yan ang mga plano and programa ta. Mission and vision statement na sinabi ko subago na dapat pang long term. Ano pa po ang ibang plano natin? Para po sa edukasyon, isiman po ka ngamin na mig 10 years na po akong usad na dekada na po akong nananaokin libreng school supply sa di ka natong banwaan. Diri po ako nakaula. Ko 2010 po, pinunan ko o yan ang Notebooks of Hope campaign sa Buluwang Elementary School kung sari po ako nag-elementarya. 2010 po, ang beneficiaries ng Notebooks of Hope campaign ay 800 students only. Last June 2018, ang beneficiaries po ng Notebooks of Hope campaign in Baaw alone ay 40,000 kids. Taon po taginigibo ni GBB ading Notebooks of Hope campaign. Agko po ako istorya kaninyo. Every school year po, binabakalan ko kingamit o yan akong mga pamangkin. Agko po ako usad na pamangkin na di pa man nag-ieskwela, kapot-kapot so notebook na binakal ko sa tungod niyang nag-ieskwela. Inagaw kungod niya sa notebook, nagtangis so igin. Sabi ko igin, aaral na din ako. Sumalinaw po, na kung ausa daigin agko gamit, na motivate mag-eskwela o yan na usa daigin. And ako po naniniwala na ang edukasyon ay susi sa oportunidad. Kaya dapat po tawan kinmaray na atensyon ading edukasyon. Kung ako po tatawan ninyo kinmandato, gigibuon ta po na libre na ang amin na gamit kuya na mga estudyante sa pampublikong eskwelahan sa elementarya. Para po sa salud, para sa health, sisiguraduhan ko po kaninyo na pag-iyan ninyo suyan mga health center, pagluwas ninyo, agko kamo daradarang bulong, bukong reseta a daradara ninyo. Sisiguraduhan ko man po na uyan na mga o yan ang mga emergency vehicle, perming abilable ag nag-aandar. Para po sa agrikultura, importante po, maski po ako bukong iginkin para uma, na mamatian ko po, o yan na pagsakit ninda. Isip po ninyo, ang mga component ang ating national, provincial, and local government. Ang mga component po ng irrigation, ng farm to market road, ay sa national agencies po yan. Pero po sa local agencies, kaipuwan-tawan ta po kinsubsidiya o yan na kanatong mga ngud na parauma. Subsidiya sa tamang panahon. Bukong magparapanao sa nakita, maski mainit minao, di man sanayan maitatanom, ipapipisar kito ng mga parauma. Ano pa po? Para po sa infrastruktura, kaipuwan po, panahon na po, na mag-create kita kin Central Terminal. Kaipuwan pong mag-create kita kin Central Terminal, tangani pong tawan-taman pong dignidad, ading mga balaw-bagaw ng parapapadyak, balaw-bagaw ng mga para-tricycle, dininda isi konsari sindamig park. Ano po? So kaipuwan ta po kin Central Terminal. Ano pa po? Para sa turismo at sa negosyo, kaipuwan po, i-review o yan na municipal land use plan to make Baaw more tourist investment friendly. Yan po ang kaipuwan. Si Jerry Briseño po, si GBB, di pa man po nakaula. Pero agko na po mga ginibo sa di kanatong banwaan. Para sa mga kabataan, tayo po ay nagkakandak ng Make a Difference Camp. 2012 or 2010 ata yun or 2012, nagkaagko po kita usad na Make a Difference Camp. Kung sari po, in-involve ta po sa mga 4th year high school sa ngamin na high school po sa di kanatong banwaan. Adto pong Make a Difference Camp, ang objeto po kadto, matrain o yan na kanatong mga estudyante para maging good leader sa mga susunod na panahon. In fact, mga butante nagad ngayon yung mga trinain natin sa Make a Difference Camp. Para po sa environment,
Kaipuan po, bukusan ng tree planting. Kapag katanom, babayaan naman sana. Kaipuan po, tree growing. Kaipuan po, atamanon adtong mga itinanom na kahoy. Para po sa mga iba pang pagbabago na gusto tang gibuon. Pag tinawan po ninyong mandato, si GBB, si Vice Mayor Norman Badyola, tatawan ta po o yan na lambang usad na barangay kin 100,000 worth of project naggalin po sa Office of the Mayor. Tangani po na uyan na kanatong mga barangay, agkupagpunan kin maray na programa suyang kandang lugar. Ano pa po, importanteng babaguhon ta? Isip po ninyo, uban na kamong nagboboto. Pero ang mga binubotohan po ninyong mga kagawad, Lunes sana nagluluog. Taono po. Taono po. Amo sana po o yan nasa internal rules. Nguwan po, kung tatawan ninyong mandato si GBB ag si Vice Mayor Norman Badyola, babaguhon ta po o yan na internal rules kuya na kanatong munisipyo, gigibuhon ta po o yan na mga kagawad, migluog Lunes hanggang Biyernes, tanganipong magtrabaho sinda araw-aldo suyan munisipyo. Tanganipong kamong mga taga-Baaw, agko kamo papanikon suyan munisipyo, kung agko kamo pangangaipo. Amo po o yan mga mayormenteng gigibuhon ta. Ano pa po? Kaipuan po, sa the leader na ini-elect ninyo, agkumaray na karakter. Kaipuan po, sa the leader na ini-elect ninyo, power gibuon, gamiton ta po sa maray na paagi. O sa the leader, nagigibuon na mapakaray, o yan na lambang usad na baawen nyo. O sa the leader, na kin-inspire people, o sa the leader, na kin-unite people, o sa the leader na magsiserbi sa lambang usad na baawen nyo o numan kulor niya sa politika. Mabalos po and maray na gabi po. Okay, thank you very much. You've heard the vice mayors and the mayors. Ay, buhay ang mga taga-Baaw. Hep, hep! Okay, very good. Now, saan pong sumusunod tang part after kadtong pagpabisto ninda, mig-raise na po kin questions akan natong mga panelists. Uliton ko, sa Vice Mayor, you are given 2 minutes to answer. Sa Mayors, you are given 3 minutes to answer. Alagad, halimbawa, agko nga sa kay Vice Mayor Ling Malasarte, gustong mag-add ni Vice Mayor Norman Badyola, the additional information is given 1 minute. Mag-raise na po sa kamot, nganing ma-recognize ko, tatawan ko sa time na magbisara in accordance with the rules. Okay. So, an pong mga panelista, ready nang mag-tao ka na kandang question. Okay. For Vice Mayor, we will start with Vice Mayor Norman Badyola, who will ask the question. Ako pala sa ngamin. Alright. Pwede man pong sangamin pakatapos niya. Okay. Ma'am Agnes Salvadora will raise question for both Vice all of them. Mayor. All of them. Okay. Good evening. Good evening po. Mabuhay ang Baaw. Mabuhay. Mabuhay ang mga kandidato natin. Thank you very much I'm so excited. Langgagayon kung mga narungong tamo po, no? Pero ako ko sa dao nga, isitanguwa na sosyedad ta, nagsasakit na, nade-devalued, naudaan ng values ang mga tao, lalo na ang kabataan. And isita, na uyan na cause ko yan, naggagalin sa pamilya. Pag raot a pamilya, raot a sosyedad. Dapat sang po ako narungog,
na nag-mention about strengthening the family. So I'm asking each one of you to give concrete, bukong so surface sana na sabi yun sanang agkumasabi, a concrete, doable plan of action that can strengthen our family and bring back the values of the family we used to have many years ago. Thank you. Okay, each one of you will be given 2 minutes. Sir, your 2 minutes starts now. Napaka-importante, kuya na familia, sa pagbibilog, pagtitindog, kinmaray na sosyedad. Kaya pa dapat asikasunta a familia sa unong paagi. Siguro sa katabang, kuya na mga organization na nag-aasikaso ka pamilya, puon sa barangay, sa daycare, punanta a pag-edukar, manunungod sa maray na kondukta, maray na asal, ang mga kag-igin, pwedeng mothers classes, magkondukta man kita, kin mga values education, sang kapantasindaka kanitndang pangangaipo. Takun minsan, o kadakla na beses, ang mga pamilya na uda kapasidad pang ekonomiya, amuyan man o yan na mga tawo na di nakapagtatao kuya na pangangaipo, kuya na pamilya. Halimbawa, sabi nga ni Ninda, sa usa da pamilya, agkukaw sa minsan nagsusuway. Agku kasabihan sa English, when poverty knocks at the door, love flies out of the window. Kung nagtitios kuno, dudulag apag kamuot. Kaya gibunta ka lokal na gobyerno, we capacitate every family to provide for the needs of the family so that children would not go outside the home and look for other na mga pigkakaabalan ninda. Na so mga kagigin, magtinir sa baloy, tanganing mismo sinda. Narumruman ko si nanay, si tatay. Pito kaming magbungod bago natuturog, binibilang muna kami. Tanganing may siguro na sa pamilya ninda, intact ngami na igin isuyan baloy. Pag alas 6 ko panahon, nasa baloy. Okay. Alright. Okay, that was Vice Mayor Bajola. Now let's listen to Vice Mayor Malazarte. Okay po. So, again, Diyos maray na gabi. Bali, permi po talagang nagpupuon na usad na karakter ka, usad na igin sa pamilya. Puro man po kita isadi, puro kita agko pamilya. Kung kaya ta po yan gibon sa loob pa sa nakapamilya, maray. Kung diri, umaabot sa punto, nagko kita second home, adto naman na iskwilan. So sa parte na naman, sa parte ka, ako po, komitiba sa education, ako committee chairman, siguro po, iiba ko pa yan na usad na resolusyon or layi or ordinansa sa parte ka mga pamilya na talagang i-inculcate so religious development or religious na relihiyosong manginigibot ako panahon. So laka simple, sangawan laka matod, kapambihira mo nang makasabat igin na nagbibisa. So kita mismo magpuunso yan. Ako talagang maskiton ko pagkapuun na mo kami, I was raised from a religious family. Si Padiris, si Madiris, puro yan nagserbi sa disimban. So iso yan po, sa pamilya na mo, pinagpupunan man po yan na mo. Kundi, talagang masakit na punguan, mga igin, 2 years old pa sana, pirmi ng kapot sa cellphone, pirmi ng kapot sa internet. So, uno, sa parte ka lokal na gobyerno, na pwedeng maginibo na mo. Pero pirmi po talagang migpuon sa pamilya. So, Diyos maray na gabi po ka ninyo amin. Okay. Mayor Jeff? Sir, you have 2 minutes. Thank you.
Sa term po na mo ni Vice Mayor Ling Malasarte, na ipasar po na God Code at saka Children's Code ka na Municipality of Baaw. Kung sari po, suyan pinag-uusipan, ini-implement kung uno na maitatabang, lalong-lalo na sa mga kababaihan, sa mga igin, and lalo na sa bilog na pamilya. Nagkakaagko po kita programa katuwang ana DSWD sa tuusad na pamilya na agko problema. Pag-abot po sa napapariwara, lalong-lalo na po sa drugs, nakaagapay na kanatupong DSWD and PNP and kanatupong RHU sa pagtao kinmaray na counseling, pagtao kinmaray na proseso kung paano mapakaray usad na napariwarang usad na pamilya. So kami po, na lokal na gobyerno perming ready para sa pagtabang kanatupong pamilya, kanatupong mga payabang, mga kag-igin, mga igin. So dakul po na programa ta iton po nga ni ginibutang inayos ta na children's playground para maging venue kanatupong igin para buko ng pirming gadget sa naakapot kundi maibalik ta so dating nagyayabon and agko nabibistong mga igin and syempre bukusan na kundi adto pong mga kag-igin na migbantay suwi na kausip-usip para mas agko po matuturan kanatupong pamilya. Dakul po na programa pag-abot po sa pamilya, tauyan kanatupong educational assistance, sadto po mga nagsasakit na pamilya, na sabi po nga ni, minsan mga kag-igin, pag nauudaan pag-asa, pag halimbawa uda po maiyanan, tauyan po na lokal na gobyerno para magtabang po kaninda. Salamat po. Mayor Jerry, you have 2 minutes, sir. Isip po ninyo kadakol distraction sa loob ka pamilya. Cellphones, barkada, maray na pagkaon sa pamilya. So dapat talaga tawan po kin-atensyon o yan na pamilya. Pangalawa po, kaipuan po atabang ko yan na simbahang katoliko. Isip po ninyo narurumruman ko igin pa ako, high school ako, na pag alas 6, nagbabagting so simbahan ta, nagpupundo o yan na mga tao. So usad po o yan na values na inaanap tanguan. And maybe kung maibabalik ta po o yan, pwedeng mapagpunan na values o yan loob ka pamilya. Amo po o yan importante na dapat tutukan ta o yan na nanay o yan na tatay. Ta isip po ninyo, dakol o yan na mga paagi na dapat gibuon pero dirisa na po natatawan kin panahon, dirisa na po natatawan kin rason na uyan po mapakinabangan ko yan na mga pamilya. Ibalik ta po adto mga values na dati ta pong ginigibo sa tabang kuyan pong kanatong mga padi kuyan na simbahang katoliko, maibabalik ta po o yan na values po o yan na inaanap ta. Mabalos po. Alright. Adto po, so unang question galin sa panelist. Si migsunod, si Ma'am Ophel. Ma'am Feli muna. Question, Ma'am Feli. Good evening mga kandidato sa mayor, sa good vice mayor. Na-mention, siguro usado ko darwa kaninyo na manunungod ko yan na uyan na baaw nasa third class municipality. Pero da ako narungog kung paano yan gigibuon ninyo na magin first class o kung second class municipality uyan na baaw. Kaya atadi a question. Kung kamo manggana so yan pwesto na pinagmamawot ninyo, unong mga programa o proyekto agigibuon ninyo tanganing mag-increase o magdakol income kuya na baaw puwera iyan kuya na dati ng buwis na kinokolekta son mga tao. Amo sanayan a question for kaninyo ngamin o yan. Okay, let's start again with Vice Mayor Norman. 2 minutes, sir. Matuod po talaga yan. Na uyan na income ka munisipyo ka baaw
nagdidepende so yan itinataong ayuda galin sa national government. O yan ang inangaranan tang internal revenue allotment. Local sources ta, halos 20% sana kakabilugan na kwarta ka munisipyo. Kung gusto tang pasenson a banwaan na baaw, dapat asikasunta a mayor na ekonomiya na pinaggagalinan ka kanatong income ka mga tagabaaw a agrikultura. Kung mag-iyan kamong kabukiran, mababayad ninyo a kaiwasan, alagad kulang a na-degenerate na income sadto. Uyan na kanatong negosyo, nagraray man alagad bukong sufisyente. Kaya importante talaga na magkaagukitakin programa. Halimbawa, pagpasarkin investment and incentive code para sa gustong magnegosyo. Pero bago yan, uyan ngunang pinaka-kag-igin ka mga ordinansa manungod sa ekonomiya, amoya na comprehensive land use plan. Tanganing madeterminar kung sari ninda ibubutang a negosyo, pagkatapos ko yan, kung na-identify ta na, saka na kita pwedeng magtao kin mga insentibo para kanda. Kaya importante gayud na pagtatabangan ta na, uya na pagpasar, madalian na pagpasar, kuya na kanatong comprehensive land use plan. Tapag katapos ko yan, sunod na ipapasar ka sa gunian, amunaya na zoning ordinance. Comprehensive land use plan, sunod zoning ordinance. Okay, Vice Mayor Ling. 2 minutes, sir. Okay, so laka matud, laka tama, kupig sabi ni Vice Norman, that a comprehensive land use plan kabao, amo po in migdaratakin tamang progreso sa Banwaan na Baaw. Amo yung para sabi ko subago na dapat sanguan ma-identify ta na sunan profiting land sa mga areas na dapat i-develop, sa mga areas na dapat tawan kin prioridad, sa mga areas na dapat tawan kin concern in line sa commercial, industrial zone, agricultural zone, and other part ka comprehensive land use plan. Permi pong amo yan magiging basihan, tangani pong mag-asenso ausad na banwaan. So sangawan, so naistorya ko po nga ni kaninyo, nagkukunta na dakulong investor na gustong mag-put up sadi, kundi ko pagkabayad niya sa to assessor na di talaga to pwede, naggalin na po. So amo po yan, number one concern and number one priority agenda ko man sa parte ko bilang usad na arkitekto, bilang usad na urban planner. Thank you very much po. Mayor Jeff. 2 minutes, sir. Okay. Matuod na masakit na third class municipality to a second class municipality. Ini po bukusan ng trabaho kana vice mayor or kana local chief executive. Ini po partisipasyon kana lambang usad ng mga taga-Baaw. Siguro kung gigibuon ta na obligasyon ta, lalong-lalo na po pagbayad kin mga taxes, lalong-lalo na po aka natupong mga real property tax na nakakausad sa pigkukuanan ta kana kanatupong pondo kana lokal na gobyerno. Ini po siguro madali na maiangat aka natupong class kana kanatupong munisipyo. Taiton po pinunan ta aka natupong pag-amend kana tax code kana Municipality of Baaw na kung sari po 2005 pa po na amend and guwan po nasa proseso na kaya kung sari po para maisiwan ninyo ana Banwaan na Baaw pinakamababang nagkokolekta pag-abot po sa taxes dahil uban pong panahon na diri po na asikaso. Kaya kita po sa term ta, in 1 year and 11 months, amo po uyan na inaasikaso kana lokal na gobyerno para mas magtaas aka natupong nakukukong pondo kana lokal na gobyerno. Ito nababayad po ninyo iba't ibang negosyo na nagluluog po sa di po kanatong banwaan na pinakikiusipan ta na sa di po Banwaan na Baaw
magayon mag-invest kin mga negosyo. Nababayad ta po at pong Magnolia at pong Hatch Queen, siton po San Juan, and nagkakapira po na mga negosyo sa di Banwaan na Baaw, na di po mikuban, siguro pag nagtatabang kita, sinasabing third class municipality, paiyan po kita sa second class municipality, Kabanwaan na Baaw. Salamat po. Okay, thank you. Mayor Jerry. 2 minutes, sir. So bago po nabanggit ni Vice Mayor Norman Badjola, ni Vice Liling Malasarte, adtong about sa CLUP and yung zoning ordinance. Kapag naayos na po yan, pwede na po kitang mag-invite kin mga negosyante. And kung agko na po negosyante, kaipuan pong tutukan ka executive na magkaagko kita lalawgon, magkaagko kita landmark. Siguro amo po yan pwedeng makarugang. Ma-develop po o yan nakanatong banwaan sa paagi kin mga landmark. Ano po ang pwedeng mga landmark? Isipon ninyo, 2016 pa sana, agko na po ako planong butangan kin welcome sadto po, welcome sign sadto po agdangan. Sabi ka iba, di man ngaya pwede ta agko baga kita pinagkiklaim sadto na adto ko nung baaw buko man talagang anggan sa nasuyan agdangan. Pero ako para kanako po kaipuan ta pong mag-let go para maka-move on. Amo po. So kaipuan ta pong butangan sadto kin welcome sign na agko lalawgon, agko nakabutang na dagos po kamo sa baaw. Pangarwa po, sinabi ko po na kaipuan agko kita Central Terminal. So pag agko po Central Terminal, o yan na ngamin pong umaagi na galin Manila, automatic po umaagi sa di ato, pwedeng bumaba sa di kanato. Adtuman po mga galin sa Legazpi, sa Sorsogon, sa Masbate, umaagi man po kanato. So automatic po, pwede man pong bumaba sa di kanato. So marurugangan o yan nagtawo na makaiiyan kanato. Sa adto pong Central Terminal pong ayan, mahalaga po o yan para mabago po o yan nakanatong income class. Mabalos po. Alright, so that was the second question. Let's have the third question from the panelists from Ma'am Ophel. Okay. Okay. Sisay po. Good evening po. Good evening. Thank you. Ading question ko, pwedeng simbagon ka ngamin, siguro last na di. It is a public knowledge that both vying was rampant last 2016 election. How can we prevent both vying in this 2019 election? Since para sa ngamin, let's start with Mayor Jerry. 2 minutes, sir. Sabi po ni Sovidio Subago, one good vote. So, akaipuan po, konsensya. Amo po, konsensya akaipuan para po maibitaranta po o yan na vote buying. Mabalos po. Okay. Mayor Jeff. Ako po nagtutubod and siguro nabayad man sa mga akomplishmento and naginibuan ni Mayor Jeff Bisenyo sa loob kin usa da taon 8 bulan na pag-ula bilang mayor. Nababayad, namatian, tauno tamamakal kin boto na nagtatrabaho. Kaya salamat po and Diyos maray na gabi po kaninyo amin. Vice Mayor Norman. Una po, dapat malinaw akan natong basaran o sukulan kin pagboboto. Kadakla na beses ang mga bukong kwalipikado, bukong kompetente, bukong ayon o yan na kanyang kakayahan, amuyan susceptible na magbakal kin boto. Alagad ang mga tao, isin ninyo, kung babasaran sana ninyo, so sinabi ni Monsignor Sok Villegas, siguro o darason na kamo mag-ako kaya kan pamamakal o mag-iyan pa sa mga kandidato tanganing ayatan sinda, tanganing botowan sinda. Maray na gabi po.
Okay, Vice Mayor Ling. So, number one po, siyempre, magpasalamat po kita, kading Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Tabaga na po, kita sa nang banwaan, napagbigyan or natawan kintsansa na makapagpaayag, mabisto ninyo kami, maisiyan ninyo tudok sa buot na purpose na mo na magkandidato ngawan. So pasalamatan ta po PPCRB ading mga panelist ngawan ta nag-isip po sinda taning marog mismo ninyo kung unong mga maray na katuyuan kading mga kandidato ngawan. Ngayon sa parte po ko vote buying isayag ko sintabo. Puro man gad kita da sintabong pambakal. Pero definitely sisilngan po ninyo kung gaano kasinsero ading mga kandidato punguan. Gusto sana po talaga ding magserbe sa banwaan. So kung pwede sana po, kami puro namanggana, taning upat amig serbe. Darwang Vice Mayor ag darwang Mayor. Salamat po. Alright, thank you. Next question coming from Father Serafin Amaro. Boss, nadangog sa indotig presenter ka bago si mga pinaka-the best na siguro sa karakter nindo. Kung pwede sanang iprosesyon na kamong hapat sa karahayan nindo, pwede na siguro. Pero parte kang honesty kang sarong tao, tataw man siya mag-ako kan sayang kaluyahan. As in siguro ako, honest man ka mga boss, as in, pwede man siguro dong ipahayag sa mga taga-baaw. Ano ang sa mga kaluyahan bilang tao, bilang kandidato, bilang politiko, as in bilang tagapaglingkod sa bawo. At least, mga lima siguro si mga kaluyahan nindo bilang mga tao with all honesty para ang mga taga-baaw man pagabot kan panahon desi na mabiglaan ang mayor pala ninda araw kay ning ugali ang vice mayor pala ninda araw kay ning kaluyahan tanganing de kung pagbasulon pag-abot kan 3 taon sa baaw. So siguro mapon kita sa mga mayors para sinda mismo magsabi kan sa indang, magkritik kan sa indang sadiri na mga kaluyahan, at least 5 lamang siguro or above pa kung kaya nidong ipahayag sa indo. Okay, let's start with Mayor Jeff. Thank you, Father. Sa matuod po, siguro uda perpektong tawo. Uda perpektong leader and uda perpektong nilalang. So kita po minsan na kaluyawan ni Jeff Bisenyo, minsan pag dawa ginibo mo na at ginibo mo nang naitabang mo na pero in return parang diri pa nakukontento na usad na tinatabangan. So sadi po banwaan na baaw, sadto po na experience ko sadto mga challenges na nag-abot ka nako, lalong-lalo na bilang local chief executive, pag agko po ako diri na napag-uunrawan. Minsan agko po ako bukong ngamin na bagay, bukong ngamin na oras agko po kita na itatabang. Minsan syempre kita po agko man ibang priority. Syempre po kaya si Jeff Bisenyo uda ibang gusto kundi makatabang pero abanwaan na baaw talagang arani sa buot ko kaya kung pwede lang tabangan pero sabi po buko akong perpekto pero tauyan migtrabaho para kaninyo sa banwaan na baaw agko kita mga kalamidad agko kita mga pangyayaring di inaasahan kita po nagaayat kin dispensa kung minsan nadi-deliver kin medyo mauban medyo agko man madali na serbisyo pero ginigibo po kana lokal na gobyerno ka nga na department head employee na sanggunian bayan and katuwang taan na vice mayor para pag-implement kung unuman maitatabang sa banwaan na baaw. Salamat po. Mayor Jerry. Uda po perpektong leader. Pero po, uyan na kaluyawan ko po, nagdidepende minsan sa sitwasyon. Isip po ninyo, galing po ako sa private sector. Usad na kaluyawan ko po, kapag di ko nakukuko, uyan na gusto kong output. Amo po uyan, usad na kaluyawan ko. Mabalos po.
Mayor Ling, Vice Mayor Ling. Oh, pasensya na kamuta. Kubog-kubog na naman din kamot ko. Amo po, kaluyawan ko talaga pag mag-intablado. O, sa kamaturan, isa'y dumadaog mag-intablado kay Manoy Pading Norman. Maski ko panahon, idol ko di. So, akaluyan ko sana po, pasensya na kamo, maluya akong mag-intablado. Vice Mayor Norman. Ako, pag nagkakampanya kami, inaako ko akan akong kaluyawan. Sabi ko, maluyangan ako nanguwan kin inom-inom. Sa mga social okasyon, maluya na tao na akan akong edad. Pagkatapos da ng gayo ko panahon na pinagsasayang. Agupati ko eksperyensya na sungod ko sa pagparainom, nagraan, inatake tulo sa puso. Usad pang kaluyan ko, uda ako agom. Ago ko agom, pero da kami igin. Kaya, kunbaga sa kuwa, kunbaga sa, kaya ginigibo na mo ni Mrs., pagpaparapaparty kami ka mga igin, tanganing ma-feel na mo na kami agkuman mga igin na inaasikaso. Usad pang kaluyan ko, uya na lako ka-demanding. Ko ako, Vice Mayor ko Sanggunian, talagang nagdidemand ako for them to work more. Kaya nagiiyan kami sa iba-ibang lugar na magtrabaho, halos oroaldo ako, pero amo yan talaga kaluyan ko, gusto ko, agko output as Sanggunian. Kaya maski kalaban ko sa mayor, pero dakol kaming na ipapasar na ordinansa ninhuli, kuya na kakanamong kaluyan na talagang dapat magtrabaho kita. Okay. Okay. Sige, Ma'am Agnes has the next set of questions. So this will be individual questions. Ubuson ko na sungamin kung unga sa bawat usad kaninyo. So I'll start with Vice Mayor Jose Ling. Nagtukar ka about engineering, environment, infrastructure. Siguro siyempre partikade o yan ang mga barangay roads. Sinabi ninyo, nagkapipira na amo yan key to progress. Madara mga produkto ka sa kabukiran, paibaba. O yan pong barangay road sa Nagpupun Agdangan, San Rafael, Santa Isabel, lanang uban ko yan. Narumruman ko si Mayor Gaite pa, amukad to Mayor, sabi agkunan budget. Nguwan, pinunan na mo yan na kami, pinunan na kuntana, kundi nguwan putol na naman. Until when po o yan matatapos? Okay, so, actually po, natugbong na yan sa parting San Rafael. Madali na kunta ng... So si Mayor namin discuss na siya nagkuha ko budget. But so nangyari po ko yan is naraot po yan ko Bagyo. Actually, ako na po yan bridge na sa Ditpain sa Santa Isabel. But nagkusad to, naraotad to ko... So spillway. Oo, sa spillway. Naraot po adto. So, sa parte po nga ni, bilang usad na committee chair sa infrastructure and engineering, nasabi ko nga ni, so kalahi projects ta, normally, sabi ko, kung pagkaula ko bilang usad na councilor, inong ako tulos, so kalahi, binabaoy ko sa engineering, and so unang unga ko po, ano po nga nako, ading ngamin na kalahi projects, coordinated man po adi sa public works, agsadi engineering ta. Sabi ko sa kalahi, diri po ngaya. Nya taunongan ako, tadi ka mo mag-coordinate sa engineering, na parte po yan ka development sa Baaw. So naging problema po palan, directly binabagsak budget sa barangay. So purpose daw po is para maging kuwa sa corruption or I think. Pero sabi ko,
isipon po ninyo, DSWD nag-i-implement. O naman pong pag-aram sa party ka, DSWD, ka Public Works Development, ka Highway. So usad po yan na magiging babantayan ko man sa party ka Committee on Engineering and Infrastructure, tanganing matawan kintamang pagpagibo tamang specification ka nga na pinaggigibong farm to market road sa Banwaan na Baaw. Thank you po. Thank you very much. This time for Mayor Jeff. Mayor Jeff, in-enumerate mo po sampulong agenda, no? Na gusto mong gibon. Gusto na ko usad ko agenda mo sa environment to plant more trees. Nag-enumerate ka kin mga instances na nagplant ka mo kin trees. Pero po, naobserbaran ko ading playground before used to be green. Pero ngayon used to be brown and white. Nagmumundo po ako, kumabayad ko na lakad akong pinutol na mga kawoy. How is that? Okay. Thank you po, ma'am. Una po, nag-suggest po kadtong pagtanggal po kadto pong mga trees tapuso yan is the Department of Environment na kung sari po adto po approve ka na DNR and babalyuan po kin mga trees na kung sari po nabalyuan ta na ginibo na po ka na lokal na gobyerno ana pagtatanong po nguwan, buko na po sa di ka sentruan, kundi sadto po taas. Gusto ko pong maging safe ang mga igintang nagyayamunsuyan and abo ko pong magkaag ko. Kumbaga, gatikat sa naman po so tinanggal and uyan po phase 1 pa sa naman kana natupong Children's Park. Part po uyan kana development ana usad na pagtatanggal pero sabi po nga ni agko po uyan kabalyo and so kabalyo po mas dakol pa po so ibinalyo kana lokal na gobyerno. Diri po kami migpatrabaho na uda po approval kana Department of Environment. So uyan po nagsunod sa proseso pag-abot po sa procurement ginibo po diri po basta-bastang nagputol. Kung dapat putulon, uyan po nga ni, susadi po nga ni, so pakiusip ni Father Louie na tawan magayon na way dahil mig-construct kinusad na porta. Sadi po ka na tong banwaan, pero tauyan po, nagsusunod po kita. So ini po, part lang ka na development, and ana development, permi pong agko kabalyo, na ginigibo po ka na lokal na gobyerno, kabanwaan na Baaw. And siguro, adto pong natanggal suyan, agko po purpose, and guwan po, nababayad ta na po ana purpose, kagtong ginibong programang adto. Salamat po. This reminds me kaya, ay sige na, thank you. Ano po kaya, ining lang gayon magpara-construct, gibong building, magpaano, pero ang uwan, grabe na problema ta sa environment. Sabi, dapat ko bukusan ng engineer o architect, uyan na kinukonsulta, pag migpa-construct ka ta, unong malay mo, uyan na lugar na uyan, agko ecosystem na delikadong mararaot. I recognize Vice Mayor Ling. You have 1 minute. So parte po ka infrastructure development. Amo po nga niyo yan kapag preserve man ka environment. So sangwan po again migbalik po kita sa to comprehend land use plan. And for each lot, each development pigtatawan po yan kin certain percentage kung ari mo sa na i-develop. And sangwan po sa urban planning and sa infrastructure development, for example sa subdivision, kung agko po so yan mga kawoy, ginigibo na po nguan kadto ta, planning po kadto is talagang straight tulid sa na mga tinampo, maski ito nagkumababanggaan na kawoy. Nguwan po, DNR, ang amin na planner, the architects, the engineers, pinagkukuhaan na po na dapat kung pwedeng iwasan, nagigibo man kin curve ang mga ibang roads. So parte po yan ka development na pagigibongan ka urban plan. Thank you po.
Yes, Vice Mayor Norman. Isipon ninyo, buko man na maraot na mag-construct. Pero mas magayon na bago magputol, nagkukonsulta sa tawo. Amo yan na importansya, kuya nga pagkukonsulta sa mga NGO, sa private sector, sa academe, kinukonsulta ta bago kita nagdi-decide na ao sa dalugar ra o tunta. Ta sabi ko nga ni Ading Barlin Park sa kauyan na children's playground, lana kaladog. Kada administrasyon amoy ton binabago. Pero manungod sa environment, sabi ka United Nations, kung gusto tang mag-contribute sa pagbabago ka klima, sabi sa Paris Accord, dapat kuno ibabata at least 2 degrees o yan na kanatong temperature. Magigibo sanayan kung lambang usad ka na to magtanom kin 22 na kawoy. Amo po kuno yan. Thank you. Sige, this one is for Mayor Jerry Briceño. You mentioned about the local mission vision statement of Baao. Di po na mo yan easy. Uno yan na mission vision statement. And uno ababagoon. Una po, sabi ko subago, kailangan i-revisit. So pag-ula po na mo ni Vice Mayor Norman Badyola, i-revisit ta o yan na old mission and vision ta. So suyan ta mababayad kung uno yan ang mga babagohon. So first and foremost, do you have any idea of that mission vision? Marami po. Pero po, tayo po ay magda-guide muna doon sa old mission and vision kasi hindi po tayo makakapagbago kung hindi natin titingnan yung old mission and vision natin. Okay, sige, thank you. And then for Norman, for Vice Mayor Norman, kasi so bagong nagpabistoy ka, nabayad ta na nerbiyan na ka sa Baao, no? As a Vice Mayor, even as a Mayor, or as a barangay councilor. Councilor. Ano pong naginibo ninyo? Public knowledge po yan ng mga cuts sa project. Kada cut, CUT, cut sa mga proyekto. Halimbawa, 1 million project, umaabot na sana yan sa pinakabarangay, baka 1/4 na sana. Along the way, kadakol kuya na cut na sinasabi. Ano pang naginibo ninyo sa mga cut na ini ko mga proyekto? Una po, ang nag-i-implement kin project o yan na executive. Ang legislative po, ang mo nag-a-aprobar kuya na budget. Ang implementation sa executive. Ako nagtutubod na o yan na dapat na prinsipyo para maalinta ang amin na klasikin korupsyon sa gobyerno. Amo dinabayad kong prinsipyo na dapat tungkusan kagamin na gabi na politiko na dapat mabintahiyan na sanay ka gobyerno di ka makabintahi. Sa unang pagi, halimbawa, uda computer sa munisipyo, gamitin mo sa computer mong personal, gamitin mo para sa gobyerno. Kadtong panahon, uda kami pandeliver na mga lulunadan. Kaya so ka na kung lulunadan, amo ginagamit na pandeliver ka opisina. Usad dyan na, paagi na magtabang kita sa gobyerno. Pero manungod sa mga kat-kat na uyan, uda basang ako pagkaisi ko yan. Narurungog ta, pero inda kung si isay umako. Pero sa sanggunian, di kami nag-i-implementar kin project. At ko ka na mo, maaprobaran kaming mga tricycle, tatawad na mo kin prangkisa. Sabi ko kanda, ni piso o da ka mo itatao sa di opisina ko. Didhuli te iton libre, maski mauban-uban, basta o di akwerdo, suyan na aprobaran na kuwa ka komitiba na mo. Amo sanayan po. Mayor Jeff, you have a reaction for 1 minute, please. Yes, tama po.
na ana local chief executive ana nag-i-implement kami na mga programa lalong-lalo na ana infrastructure program. Sa to po sinasabing cut, siguro masakit sa di po banwaan na baaw na agko kita unuin sinasabing commission or makukuko laka istrikto po kana local finance committee pag-abot po sa budget, pag-abot po ki MPDC, lalong-lalo na po sa accounting, sa accountant, ki accountant na laka istrikto masakit diri pwedeng mag-implement na sala po a programa, sala o yan na nababayad suyan, mga POW o kung unuman pong nakapresenting i-implement. So, sa di po banwaan na baaw, masakit po sinasabi pong cut na sinasabi. And sa term ko, uda po cut na nangyari. Salamat po. Alright, reminder lang po sa audience, kuso bago, sabi ta, clapping of hands only ha. Okay, so let's reserve our yelling, our voices to some other events, but not for tonight. Next question, Father Apin. Sa mga siguro sa nakaturukaw ngunyan sa current official sa igdi sa mga LGU ngunyan. Pag-abot ko digdi 2 years ago, ang Mountainous Barangay, ang tinampuninda, iyon na yan no, nabago na lamang ang Barlin Park, pero ang Karanday ay ang going to Karanday. Route Mangiraray, Bukid Mangiraray ang tinampo, mayon tubig Mangiraray. Ano man lamang po ang plano nindo sa taas ng mga barangay kan Banwaan. Tabako lang kita sa sentro ang taga-Baaw. Siguro nailing lang si Barlin Park, si Tinampo, si Terminal, si Bapa po. Ano po ang mga konkreto nindong gigibon sa loob ng tulong taon sa Mountainous Barangay kan Baaw? Patubig, salamat po. Mayor Jeff. Pag-abot po sa mga programa sa upland barangays, saruyan sa mga tinawanta na po ning priority. Arog po kang salin tubig na ongoing po na ginigibo sa barangay Lourdes. Salin tubig po na ginigibo po sa barangay Karanday. And nagkakapira pa pong salin tubig na iimplementa na may mga sinusunod lang po kitang proseso dahil yan po grant kang DILG dahil sa maray na performance kang lokal na gobyerno, tinatawan po kita ning mga proyekto. And pag-abot po sa mga farm to market road, daikuman po siguro mauubos within 1 year and 8 months na pagtukaw, kundi sabi, tawan nindo ako ning 3 taon pa para maubos po ang upland, para mapasemento ta. And dakul pa pong proyekto ang pwede ta pong maginibo. Salamat po. Yes, Vice Mayor Norman. Amo yan realidad. Kadaklan ka politiko, ibinubutang a proyekto, lalo na a mayor, suyan dakol na mga butante. Pero dapat bagunta aarog ko yan na pag-isip. Dapat base sa pangangaipo, base sa prioridad, base sa kamutangan. Kaya kinno ko kami, kinusad na representanteng taga-Bukid, si Nono Bagapuro, ta si Yayan Migsigato, na kami di inaasikaso ka munisipyo. Sini ka na tong sadi kababaan, halos ngami na tinampo sadi, kuwa naman sementado, pero sadto kuro ka ba nga, kung bukungan ng kuro ka ba nga, rough road pa. This is high time na tawan tanaman kin prioridad adtong kabukiran for the next 3 years. Tanganing mabayad taman apag uswag ka lugar kadtong kabukiran. Usad ka plano, okay na. Okay na po. May Vice Mayor Ling. Okay, so sadto po upland, una po magpasalamat kita ko previous administration ko time ni Mayor Mel Aygayte. Adto po kadaklan sadto, parte po adto ko sabing proyekto sa Kalahi which is pathway sana po. Pathway. So sa parte po ka local government unit Kabaaw, agkuman po sadto tigtataong baga na counterpart. Sanguan po, ako na supplemental budget na inaprobaran si Mayor Jeff, tanganing mapadisan na po adto, tanganing di na po maulog ang mga auto ta. So, sapon po, galin kaming Del Pilar, galin kaming
Santa Teresa. Ako mismo nagsabi ko mga barangay official sadto. Kamo po nga nako, di kamo pakakuha sa politika. Kung unong kaipuwan ka kuha ninyo, ka constituentes ninyo, amo ninyo i-request sa banwaan. Kundi nangyayari, di nagrarapos ka na mo, iba ko no sa partido ninda. So salangan ako kamo ko yan. Thank you. Mayor Jerry, you have a point to raise. Okay, to 1 minute. Kung agko na po budget na inaproban si Mayor Jeff, pag ako po tinawan ninyo kin mandato, gigibuon ko man po uyan na marugangan adto pong tinampo. Kumbaga, kuman kaya usad sa ng linya, sisiguraduon ta po na maging darwa na. Pangarwa po, sabi ni Father, ono pa pwede ta pong maitabang sa to mga ngudtang taga-bukid. Uban na po kaming nagpaplano na dapat po magkaagko bagsakan. So yan tukad, bagsakan kin mga produkto na itinatanom ko yan ang mga ngudtang taga-tukad na nagtatanom suyan. Amo po uyan akaipuan tawan tapukin atensyon. Masuportaran uyan ang mga paratanom, pangarwa, matawan sindakin lugar na kunsari ninda dadarawon. Pangatlo, mag-invite kita kin mga parabakal na sadto pigkuon uyan ang mga produkto sadto itaas. Salamat po. All right. Okay, we will now we are now going to give the questions coming from the public na ipinag-course through kading mga panelists. So sadi na po adi mga pinag-phone in question, ipinag-forward na question na diri pa na erase ko subago na i-raise nguwan. Okay, from Ma'am Ophel. Good evening, Jaday, kanato ngamin. Lakapwerte ko mga performances na inireport ninyo o ipinaliwanag ninyo subago. Alagad, uda basang kamo nasambit pag-abot ka problemang droga. Anpong ungako, paano maaalin droga sa barangay? Kung barangay captain amo drug lord. Pusher. Buko man kay drug lord. Pusher. Gusto ko po yan simbagon ni Mayor Jeff. Okay, 2 minutes, Mayor. Subago po part sa to peace and order na programa ko po, na-mention ko po sa anti-drug campaign. So, nguwan po, presente na organized ta po so Municipal Drug Council, and sa part man po ka na barangay is the Barangay Drug Council. Na kung sari po, kumbaga, so yan po, piga-identify, pinag-uusipan kung saring part po kana barangay nagkakaagko po problema po sa drug. So kita po baga nababayad ninyo sa media, nababayad po ninyo sa mga news, narurungog sa news na pag-uuban-uban po agko nararakop po sa dibanwaan na baaw. Uyan po nagpapatunay na ana PNP and ana lokal na gobyerno nagtatrabaho. Ana problema po sa drugs, masakit pong solusyonan, pero agko po kita ginigibo, pagaragatikat, katuwang tapo ana DSWD, ana PIDEA, and ana Rural Health Unit para po mag-asikaso kadto pong mga ngudtang tagabaaw na napapariwara pag-abot po sa drugs. So, siguro sa to po sinabi mo pong kapitan na drug lord or uda po ako easy or record sa Dibanwaan na Baaw na usad pong barangay official na involved po sa drugs. Sa presente pong uwan, and depende po yan sa to po sasabihin po kanato na di PIDEA dahil sinda po agko authority na mag-mention po ko yan. So siguro sa part ko po sanguwan uda po agko po na mention pero uda pa po napapatunayan. Salamat po. Okay, Vice Mayor Ling, you have a point. 1 minute, please. In addition sana po, just recently, Monday,
nagtao po kami kin commendation kay PNP Chief Endrano. Tas number 1 po kita sa enforcement sa drug. Adi pong PNP Baaw, number 1 po sa enforcement. Awardee ka Camarines Sur Provincial Office. Kundi sinabi ko pag award na mo kay Chief sa Chief of Police, ano po nga nako adi Chief na nagiging awardee ka? Does this mean nga nako na baaw talaga grabe sa drugs? So sabi man niya, dire po gad nga kami talaga ngayon nagtatrabaho, tanganing mapundo, drug problem sa Dibanwaan na Baaw. Salamat po. Okay. So, diri na po kami mag-entertain. So, akong nababayad mo po kaya ninyo, ako pa mga nagsasubmit kan questions coming from the public. Cut na po. Amo, na segregate na screen na, amo na di mga questions coming from the public. Okay. So, good evening po, Jaday. So, first question para po sa adi pong questions na di, kawasan na, for the information, amo po adi, so, kung ano so wording, sadto text, sadto sinurat ninda, amo po ading babasawon ko. If ever po agko kami sadto nabayad na medyo diri na pwedeng sabiyon, amo sana po adto sa part na ika-cross out na mo. So, amo po. So, the first question, for the incumbent mayor or vice mayor, uno po ta inaprubaran sa Diversion Road, San Vicente to La Medalla, tultul na raw so right of way kadto. Uno ta uda consultation na nangyari, uno ta minadali so pagsemento na diri pa basang compacted so earth fill. Okay. Vice Mayor Jeff. Thank you po. Sabi ko po nga ni, usad na proyekto bago i-implement, agko po proseso, lalo-lalo na po pag-abot po sa back. So, diri po pwedeng mai-award usad na proyekto na kulang po ang mga requirements. So, uyan po nag-agi. Nag-agi po, kinausip ta po usad-usad ang mga kagsadiri kuya na road opening. Liwat po uyan po road opening pasanaman. Buko po uyan si Sementuwon Tulos dire-diretso sa Tula Medalla dahil mig-ipos pa man po na lokal na gobyerno kana Banwaan na Baaw para po tapuson yan. Baga na po uyan na diversion road sa Tupili na dati po abuko tabo pero nguwan na nagagamit para po uyan sa Banwaan. Sa tupo part na sinabing semento, nguwan po ang mga kontraktor, agko na po mga high-tech na mga ginagamit. So sabi po nga ni katong kontraktor, dahil pinaabot ta, tauno ta madali, pag malang uban, kadakol ninyong reklamo. Nguwan na madali, nababayad, nagre-reklamo pa jaday. Uno ba ya talagang gusto? Ka mga parareklamo sito na di man po nga ni nakakatabang, sige po sa nang ungos ka na mga iba. Salamat po. Okay, before we proceed with the next question Clapping again, lang, please. may I reiterate from the audience to avoid shouting, yelling that could distract the speaker. Okay. Pakiusip po. Additional info from Vice Mayor Ling. Since ako po so committee chair ka infrastructure and engineering, ako po mismo sunagunga sa to contractor and sa engineering department. Ano po nga nako adto fully compacted na bago ninyo sinemento. Amo po nga ako certification na fully compacted bago adto pigsimento. Thank you po. Okay, next question is addressed to Mr. Cherry Bresenio. Unong personal na pagbabago na nangyari kanimo o sa pamilya mo na pwede mong iorgulyo ag i-apply sa Baaw bilang usad na mayor? Isipon ninyo, sabi ko subago, galin ako sa usad na tios na pamilya. And nagpursige po ako sa Manila. So, unang trabaho ko po sa Manila, nagba-barbecue po ako And di po ako nakontento kadtong ginigibo ko. Nag-isip ako kinpaagi kung paano mababago ang buhay ko. Nag-isip ako kung paano
mapakaray o nabuhay. That's why po ako po ay nag-extra sa mga pelikula. And kung ako po nag-extra, nabayad po siguro kadtong mga producer na ako potential na magtrabaho po sa usad na kumpanya sa paggibukin pelikula. So from Parababarbecue po, naging extra ngawan po casting director sa Star Cinema. Ako po yan po pwede pong ipagmalaki ko po bilang usad na simple pero empleyado po sa napakaduag na kumpanya sa Metro Manila. Mabalos po. Okay, the next question is addressed to the incumbent mayor. Mayor Jeff. Ano po ang financial assistance sa mga estudyante ka na Baaw Community College? Usad po ading pribilehyo o karapatan? Siguro parehas. Dahil ako nagtutubod na usad na estudyanteng taga-Baaw sa di po banwaan na Baaw na nagkaklase po. Suyan Baaw Community kaipuan po kintabang kana lokal na gobyerno. So ini po ginigibo and obligasyon and parte po kana programa sa edukasyon and sa jóvenes nakita po tumao kintabang buko uyan sa mga sa estudyante ko di parte naman uyan na pamilya dahil natatabangan na po bukusan ng igin kundi pamilya na nagkaklase. So yan po Baaw Community College. So uyan po sabi po nga ni ginibutang dati po sa to previous administration dating 500,000 and guwan po ginibutang 1 million and kita po tatawan jaday kintulong taon dahil nagtataas aka natupong ira pwede pa po uyan rugangan. Salamat po. Okay. Vice Mayor Norman, 1 minute. Ako kiton proponente ko panahon. Kaya sukat katuyuan na mo iton, alinon politika sa pagtaokin assistance. Kadto municipal treasurer's office amumig tao sadto Baaw Community College. Amo yan katuyuan, tanganing alinon politika sa panao. Alagad ko buko na akong Vice Mayor, adto kanindang binago. Amo nang nagtatao, uyan na nakaulang alkalde, nabutangan na naman kin politika. Pero so katuyuan original, o da politika po, uyan na pagtao kin asistensya, tanganing talagang tunay na tabang. Mayor Jerry? Isipon ninyo, maski isay na nakaulang mayor, uyan na educational assistance ay karapatan dapat uyan kalambang usad na estudyante. So, maski si isay maging mayor, dapat agko financial assistance uyan na mga nangangaipong estudyante. Usad pong babaguwon ta. Dapat po uyan na financial assistance bukong nakangaran sa politiko, kundi nakangaran po sa Baaw. Budget po uyan, kauyan na Baaw. Mabalos po. Mayor Jeff? Correction lang po sa sinabi ni Vice Candidate Norman Badjola, uda po authority na magtaoan na local chief executive na mag-disburse po kinkwarta kana lokal na gobyerno. Uyan po direktang itinatao sa mga igin kana kanatupong municipal treasurer adto pong designated na nagtatao kadto pong mga educational assistance. Naka-record po uyan, agkupusan CCTV, pwede po ninyong babay doon kung kuno nagtao si Mayor Jeff o nagtao sa adto pong municipal treasurer ta. So fake news po adto, buko po adtong matuod. Salamat po. Okay. Next question. Okay, the next question is addressed to Mayor Jerry Bresanio. Considering na trabaho mo sa ABS-CBN, amo mo bread and butter, kung mangganay ka, uno ipapriority mo, Baaw o ABS-CBN? Lang linaw po na kung ika gusto mong magserbe, bayan muna bago sarili. Mabalos po.
Okay, the next question is addressed to the both mayor candidate, Mayor Jeff and Mayor Jerry. Paano ta raw po ma-promote ang Nabaaw bilang birthplace ka ng mga bistadong tawo arog baga ni Bishop Barlin, ni Father Joaquin Bernas, Luis Dato, anggan iba pa? 2 minutes, Mayor. Uban na pong pinopromote na Banwaan na Baaw pag-abot po sa mga sikat na pong mga bistadong personalidad. So ini po nganing Barlin, nagkakaagko po kita Barlin Festival, kung sari po ginigibuta every April kana taon. Ini po usad sa pwedeng pondohan kana lokal na gobyerno dahil ini po pinag-turnover na kana National Historic Commission na kung sari po nga ini po usad ng National Park. So pwede po kitang magpondo po kadi. And sa to po mga ibang personalidad kung sari nagkakaag ko po kita mga contest, nagkakaag ko po kita mga activities na ini-involve ta lalong-lalo na po sa Kamuyan Festival o yan pong mga tawong nagtabang kung paano po nabisto Banwaan na Baaw. Salamat po. Okay, the next question is... Okay. Go ahead, sir. You have 2 minutes. Alam niyo po, ang Baaw ay known for music and faith. So kaipuan po, hindi lang simpleng parke ng Barlin Park para ma-recognize tayo. Kaipuan, i-repositioning o yan na Barlin Park. Mag-anap po kin mas maduag na lote para po mas magayon o yan na Barlin Park. Kaipuan po, ma-recognize kuyan pong Roma, kuyan na Roman Catholic po. So yan, Santo Roma, o yan na Barlin na orgulyo kin taga-Baaw. Mabalos po. Okay. 1 minute. Vice Mayor Norman. So bago, so nagbibisara pa akong natayman ako ko primero, usad ka ordinansa na gusto kong ipasar, amo yan na i-declare o yan na Abril 23 bilang municipal holiday sini ka na tong Banwaan in honra ki Bishop Jorge Barlin. Ninhulita siya nagtaukin national prominence sini ka na tong Banwaan. Nagpapara-celebrar kita kin Barlin Festival, pero kung uda ordinansa na migiya, pataon-taon baka pag sunod na administration, buko na yan prioridad, di na mangyari. Pero kung maibutang ta, i-enshrine ta sa usad na ordinansa, na i-declare ta iton as Barlin Day, siguro mangyari yan. Okay, thank you. Next question. So the question is addressed to the incumbent official. So either Mayor Jeff or Vice Mayor Ling can answer. Una po ang assurance na prompt na assistance pag-abot sa sports, especially uniform ka mga athletes. Bago po isabay ko na din sa the question. Ano pong status ko mga ma-receiving assistance kung mga athletes na ilinaban sa palarong Bicol ag palarong pambansa taanggan nguwan diri pa nariresibi? Okay. Salamat po. 2 minutes, sir. Ku-term na po ni Mayor Jeff Bisenyo, on time na po na uniform. Kaya diri ko po isi kung sari barita na diri na kukuko kana kanatupong atleta at tong uniform. O yan pong budget, amay pong na-aproban, pag-abot po sa catering, pag-abot po sa unuman na pangangaipawan, kangami na atlet. Agko po, tinaong accomplishment, narrative accomplishment report, Nabaaw District, both secondary and elementary, na ginibo po
So, obligasyon kung lokal na gobyerno. Sabi po nga ni, gatikat sa naman dapat maitabang ka na lokal na gobyerno dahil nagbabase sa naman po kita sa real property tax, pirang percent sa napuadto na dapat makukuko ka na DepEd. Pero kita, tataong mag-intindi, tataong mag-irungog, nagkukupadyaday sa general fund para sa kanatong atletang tagabaaw. So, buko pong matuod na tinatao, kinuri, ana uniform, nguwan po nga ni, agko na po sa to uniform, nagkadarwa po. So uniform ka na rin ko nadamit para diri po magkaproblema. Personal pong naggasto si Mayor Jeff Bisenyo para diri po kita magkaproblema. Isip po yan ka ngamin na atletang tagabaaw. Sa to po inuunga na diri po na itao. Permado po adto pong mga payroll kadtong mga igin na ni-receive po ninda so cash incentives na inapruban kana Sanggunian Bayan ni Vice Mayor Ling and tinao po kana MTO sadto po mga igin. And uno pa po adtong usad na question? Ha? Agko pa? Saka uniform. Sadto po probinsya, pag abot po sa unod to, amo naman po kan migtao so region or province. Pag sadi po level ta lang. Di na po ninyo pag-ayaton adto pong iba na dapat amo magtao so province or so kuwa po. Salamat po. So the next question is addressed to Mayor Jerry. Sariman na proposed site ka na terminal na iniisip mo. Tuga pa nga rin, nag-uupak na kamo. Sadto po, i-develop ta po, o yan ay diversion road. Sadto ta po, Gibbon Central Terminal, Mabalos po. Mayor Jeff, you have a follow-up. 1 minute, sir. Kaiba na po sa programa ni Mayor Jeff Bisenyo na pag-construct kana kanatupong bagong terminal. Kaya po nga ni, inaproban na po kana Sanggunian Bayan, another na pagbakal po kinlote para sa kanatupong terminal, kana bus and jeep para kabanwaan na baaw. Salamat po. Okay, the next question is Quiet lang po, medyo umiingay na tayo. Di ko alam kung ngalay, gutom, uuhaw. so the next question is Quiet lang po, please. so the next question is addressed to the both mayoral candidate. How would you address the problem of the displaced sidewalk vendors? Especially an isan public market ta. Sidewalk vendors. Okay. Ato bang muna ako sa to market? Kita po sabi po nga ni, nag-iirungog kita ano. Abo ko na po mangyari, so nangyari ko, previous administration na agko po kita pigbayular. So yan, market code. So, malang linaw, sagto po ordinansa na agko po mga bawal. Pero minsan, agko po kita mga ngod na mga isuyan, nag-ookupar na pinakikiusipan ta na. Pero diri po nag-iirungog. Pero tauyan pa jaday, na pagtaong pasensya. Pero sabi po nga ni, pag kita po man tinawan na kin final order, saka po kita mag-implement. Pero nguwan, nakikiusip ang mga ngudtang paratindasuyan. Minsan, talagang ako nagre-reklamo, pero iniintindi ta po para po kaninda. Dahil di man po sindangan ni pwedeng maudaan trabaho, dahil amo po uyan, napigkukulan po ninda kin livelihood. Pero uda po kita suyan, diri iniirungog, kundi permitang pinagbibigyan. Amo sana po uyan, salamat. Mayor Jerry? Isipon ninyo, di sinda pwedeng tanggalon muna suyan. Tauda pa po kita lugar na kung sari sinda ililipat. Kaipuan muna siguro po na i-maximize ta ading market ta. Mapakaray, maski siksikan, basta isuyan sindang amin. Kaipuan po, disiplina sa naman, kalambang usad ng mga paratinda. So pagtabang-tabangan ta muna na ading lugar ta, ading market ta, ma-maximize ta uyan na area uyan. Mabalos po.
Vice Mayor Ling, you have 1 minute. Part ka developmental project na pigigibo ka local government unit ka Baaw. Amo po nga ni adto pag natapos na po adtong diversion road from San Vicente to La Medalla, along the stretch magiging commercial portion man sa iba. And sa di man po na pinaggigibunguan from diversion road going to Inokaran, and agko naman additional na project budget na inabot sa local government unit Kabaaw amounting to 10 million na ipadadagos na po sa development plan or farm to market road payan ng Santa Eulalia. Kaning sa mga paroy, mga produkto sadto makadirekta ng makaensadi. So mga guro gatikat na development na pigigibo sa Banwa na Baaw na makaiba na po yan na ma-ease out or ma-lessen mga kawasadi market. Thank you po. Dakol pa ding unga. Sorry, Vice Mayor Norman. 1 minute. So bago, sabi ni Jerry, kung siya mangga ng mayor, migbutang siya kin Central Terminal. Sabi man ni Mayor Jeff, agko na propuesto na panibagong Central Terminal. O yan na Central Terminal, nagkikreate yan kin mga negosyo. Iyanan, mag-iyan kamo sa Naga, sa Iriga, o yan na mismong terminal, agkusuyan mga negosyo. Kaya kuning kaso magkaagko kan panibagong terminal kita, o yan na kuwata, yan ang mga nagninegosyo sa di, pwede nang mailugar sadto. Kaya siguro ulat-ulaton ta sana, habang nag-uulat man kita, kuya na mga ibang mga aktibidad na gigibon ka munisipyo, tanganing makapag-crear kin negosyo, mapaiwas uyan na kanatong commercial center. Okay, next question is addressed to the incumbent. So please comment on the following issues: mining and quarrying at Antipolo, and then the irregular garbage collection. Thank you. Sa uwan po sa presente, uda po kita tinatawan permit na regarding mining or quarrying, na allowed lang po kana DNR, uyan pong Jurassic Construction, and uyan pong basta darwa lang po adto. Isi ko po Jurassic Construction. So, another question? Irregular garbage collection. Irregular garbage collection. Sa presente po nguwan, regular po ang napagkolekta kanatupong basura. Nagkakataon lang po na syempre pag Sabado, Domingo, o yan pong kanatong empleyado mga uda. Pero sabi ko po nga ni, Kamenro, na dapat na basura bukusan ng kinokolekta every Monday to Friday dahil agko po kita dakol na basura pag Sabado, Domingo. So agko po follow-up question. Can we reset the timer please? 2 minutes. Okay. Follow up ni Sadto, kasi napaka-importante ang garbage collection. Garbage collection will not be significant kung uda ka segregation. Agko po kamo segregation into biodegradable and non-biodegradable. Kung biodegradable, sari tinatambak tanganing malupa. Kung non-biodegradable, uno aginigibo, kuya na mga non-biodegradable. Sa nguwan po, segregation ginigibo po mismo sa to dump site. Pero nguwan po nga ni, natawan na po kita kin order kana DNR na pupunduon na po na pag-apon ka na basura sa po Bagong Bayan. So kita po nag-invite kin investor na kung sari po migtayo na kin sanitary landfill nagigibuon po sa po part ka na barangay San Rafael na kung sari po inaasikaso na po kadtong private company na sadto na po dahil bawal na po, pinagbawalan na po kita kana DNR. Siguro ipaisip ko po sa publiko na ini pong pagkolekta po temporary lang po ini. Dahil nguwan po, ginigibo na po kana LGU na pag-rehabilitate
kadto pong pig-uram tasanaman na raga sadto family Arroyo ki Director Lee Arroyo sadto Bagong Bayan na uyan po ang gan na sanaman po nguwan na taon and uyan po ibabalik ta i-restore ta ibabalik ta po na uyan agko na mga tanom and tatambunan po ang amin na mga basurang naiapon po sadto and di po miguban kita po migapon sadto na po bagong sanitary landfill sa barangay San Rafael. Okay na po. So, next question. Excuse me, may Retort po. 1 minute. yes sir. Tama po na dapat talaga ato kita bagong sanitary landfill. Pero po, dapat ato pong sanitary landfill maayos o yan pong segregation. Pangaraba po, tangani pong mapabilis o yan na pag-akot ko yan ng mga basura. Rugangan ta po o yan ng mga garbage truck ta po. Amo sa naman po o yan kaipuwan ta po. Next question for the incumbent. Pasari po ang na drainage ka na diversion road na bago. Vice Mayor Ling, 2 minutes. Yes. So bago pong diversion road, agko na po provision for drainage system, namigdiretso po, lumilibot na po yan sadto hadi ay kuwan San Nicolas, bumbaba na sadto likod, paiyan na pong inukaran. So uda po flash flood na nangyari from upper barangay, makakuha na po sadto. Kaiba po sadto provision, sadto budget, sadto public works, nagko drainage system na sumasalo po kung amin na flash flood galing sa di upstream na yan. Thank you po. Next question is addressed to Mayor Jeff. Isika Banwaan na awarded ka as one of the outstanding mayors of the Philippines sa alukot na panahon. Para kanimo, uno po sa silong mo ang katangian o na ginibo mo para suyan award na uyan? Siguro po nga ni sabi sa alukot na panahon, actually ko una abo ko pong tanggapon adtong award. Tas sabi ko adto pong tinawan kin award na kaibanan ko halos po mga last termer municipal mayor. Siguro nabayad po ninda so participation ko po pag abot po sa peace and order and sa anti-drug campaign na amo po major na nabayad po ninda so one time big time na operation sa di po Banwaan na Baaw dakul po na narakop and siguro amo po adto so basihan and maray na implementation kung alukot na panahon na nabayad po ninda na agko magayon na na-implement sa alukot na panahon dahil po uyan sa maray na inibanan kana executive and legislative department kaya po nakauman kita kaya adto pong award na adto bukuman sa na po adtong kanako kundi sa bilog na Banwaan na Baaw na iba po abo pong tanggapon pero tinanggap po na mo. Salamat po. The next question is addressed to both mayor candidates. Being one of the major means of transportation here in the municipality of Baaw, what possible long-term project can you propose and put into ordinance for the welfare of our pedicab or padjak drivers? Let's start with Mayor Jerry. Two minutes, sir. Dapat sa legislative question po o yan sa mga vice mayor natin. Sinda po migibukin layi para suyan kanatong mga ngod na para papadyak. Pero ganun pa man po, kaipuan po kintawan sindakin maray na pwesto. Tangani po na sabi ko nga ni Subago, diri sinda magkuha konsari sa nasinda mig park, konsari sinda mig station. Dapat po agkumaray na pwesto, maayos na pwesto, tangani pong matawan ta po kinmaray na dignidad o yan ang mga ngudtang para papadyak. Mabalos po. Okay, Vice Mayor Ling, you have a point. So actually po,
sa parte kading mga parapapadyak, na isabi ko naman po in kanda, na agko na po rule or laye na bawal po sinda sa National Highway. Isinabi ko na po yan. Kundi po, sa parte kading urban development na pigigibuta, amo ta i-consider na National Highway so proposed diversion road. Nguwan, sadi po parte kading kasentroan, kaya po pinundo so pag widening sadi from Santa Cruz to San Nicolas, por medyo po o yan, ta nagsurat kami sa Public Works and Highways na i-priority adtong diversion road. Insadi po, so mga tatamaan na mga medyo mga historical man na mga baloy, kaiba na po adi, nakunta na halos mababa nga adi. So, pre-post po na mo, nagibo kami kin resolution na di na mo na di pagkuwaon ading Santa Cruz to San Nicolas Road. And sa parte ka mga parapapadyak, magiging kuwa pa sinda, pwede po sindang magkayod. Pero normally, sa Land Transportation Office, pinagbabawalan na po kamo. Pero sinabi ko sa kanda, kading mga parapapadyak, na dapat nga nako, sa parte ninyo, bilang usad na organisasyon, mag-usip-usip man kamo. For example, lumuluwas nga so biyaheng San Nicolas or Sentro San Nicolas to La Medalla, at kuman kamo tultul na uniform, na gustong sabihin, mabayad man na, kamo presentable, malinig, tani man pag agko man linulunad na mga bukong tagasadi, buko man gayong lang amot. So usad po yan, and usad pa po uyan pong mga sakubta ko yan na or yan na payong. So magkauusad sana, magtinabangan, ta pwede man po yung tabangan ka parte ka local government Okay, unit sir. na matawan kin gatikat na Thank you asistensya. very much. Thank you very much. Vice Mayor Norman, to be followed by Mayor Jeff. Kung gusto ta po na medyo di magsuksukan ang mga padyak sa di kasentruan, dapat kitang mag-create kin mga alternate routes. Halimbawa, galin sa di Salvacion, diretso sa to Eskwelan, kadtong Baaw High School. Panibagong ruta yan, mabubuksan ta. Kaya dapat magbukas kita kin mga tinampo na pwedeng agyan ka mga padyak, tanganing makapag-crear kin mga bagong ruta na di nagsusuksukan sa di sentro. And at the same time, kung ma-realizar o yan na bago tang central terminal, at least o yan na kanatong commercial area, mag-expand, kulang na o yan na congestion sa di kanatong poblasyon area. Sa matuod po kita napadaran kin order ka na LTO na talagang bawal na sa di po main highway, iton pong tricycle, iton pong apadyak, pero uda po ibang nagsurog kanda kundi si Mayor Jeff Bisenyo. Dahil uda po ibang means of livelihood aka na to pong ngud na mga taga-Baaw, kundi iton pong magpadyak. Sabi po nga ni, pag agko na padyak, pwede na kunong mga gom. Ano po? Kaya siguro, kung agko po kita pinasusunod na mga rules and regulations, magsunod lang po kita. Dahil buko yan, trabaho sa napuna mo, perming kaiba ka mo, ka na pag-implementar ko yan, para diri po, oras-oras o unod to, nasisita po kita. Dahil kita po nakikiusip sa naman na makigamit kiton para sa serbisyo kabanwaan na Baaw. Salamat po. Next question is addressed to the incumbent. Sabi po ka COA, dapat ana project na galin sa development fund tulos-tulos mapakinabangan ka na constituents. Ano po taag ko mga proyekto na diri na papakinabangan sa ngawan? Usad na suyan na example, ana public CR na arani suyan tuntunan. Uno ta oda tubig, ag oda maintenance, pangarwa ana poor sanitation kana second floor kana public market. Sa uwan po nagagamit aka na to pong CR,
nag-assign po kita suyan kin usad na utility na nag-a-assign. Sarado lang po talaga siya every Saturday and Sunday dahil agko po nagpapararinggaw. Nabayad man po nga ninyo kung gaono kagayon at tong CR, pero pigpararapak man sana po. So dawa, uno pong pulos-pugos, kana lokal na gobyerno kabanwaan na baaw, kung diri po ninyo iingatan, udaman sana po mingyari. And pag abot po sa to second floor, nagagamit po kanatupong mga CR sadto. And kung uyan man po sarado, asan luog po na CR kana munisipyo, permi man pong bukas. Salamat po. The question is addressed to Mayor Jeff and Mayor Jerry. If given a chance to create one biggest project for the benefit of the people of Baao, what specific project would that be, and why? Dobleyon ko po, ta-English kaya. If given a chance to create one biggest project for the benefit of the people of Baao, what specific project would that be, and why? Kung kita po mabibigyan chance, uban ng plano po kana Banwaan na Baaw na magkaagko po kita township. So, uban na pong gusto na ilipat adi pong munisipyo ka Banwaan na Baaw. Pero sabi ko po nga ni, buko pa yan priority dahil dakul pa po kitang aayuson sa diluog kading munisipyo. Pero kung kita po matatawan kin chance, magkaagko po dakulong pondo. Migkrear po kita kin bagong government center kung sari po suyan kompleto, migkaag ko po maray na serbisyo pag abot po sa medical, magkaag ko po community hospital, migkaag ko po ngamin na serbisyo na pwedeng maitao kana lokal na gobyerno. Pero po buko na po sa disentro kundi migkrear nga ni po kita kin bagong government center na kung sari diri po kita aabuton kin tubig pag nagbabaha. Salamat po. Dapat po talaga mag-create na kin bagong government center. Pangarawa po, kaipuan po magkaagko kita district hospital. Amo po uyan kaipuan kalambang usad na taga-Baaw. Mabalos po. Okay, next question is again for both of you, Mayor Jeff and Mayor Jerry. Unong programa ana maipatatupad ninyo para sa mga ngudtang IPs? Poon ko mag-ula po bilang mayor, si Mayor Jeff Bisenyo, usad sa tinawantang priority, uyan pong mga ngudtang IP. Na kung sari po nga ni, sadto po, inuna ta sadto po, Kamuyan Festival, tinawanta po sinda, kin IP Day. And guwan po, mamuya po akong isabi po kaninyo for the first time, na agko na po kita IP Desk. So yan po DSWD na part po ka na Mayor's Office na kung sari po supet so nakukuko kakin benepisyo ka na usad na ordinaryong taga-Baaw makukuman po ka mga ngudtang IP sadto po taas. So pag abot po sa medical assistance, sa burial assistance and gamin po na assistance nanguwan po nga ni na i-experience na po ninda dahil po kadtong doctors to the barrio and adto pong mga deploy na mga nurses and mga midwives na tao po kana DOH nanguwan po nangyayari po sa to po taas. And pag abot man po sa mga livelihood, siguro magkaagko naman po sinda usad na pwedeng bistuhon na produkto na pag abot po sa mga IP na taisitaman po baga na itong mga IP agko man mga creative na mga ginigibo. And pag abot man po sa mga tauyan po katuwang taa na NCIP na kung sari po naging partner para pag-asikaso po kangami ng ngudtang IP sa di po Banwaan na Baaw. Salamat po. Last month po, nagkaagko po kami gift giving ni Vice Mayor Norman Badyola sa mga ngudtang IP sa Del Pilar. Nabayad ta po sa presenting sitwasyon ninda. Kaipuan po ninda, malinig na iinomon. Pangarwa, maayos na CR. Amo po uyan kaipuan ka mga ngudtang IPs. Mabalos po.
Okay, Vice Mayor Norman. Pakamutangan ka IPs amode lasa naka-basic ka kanindang pangangaipo. So iniyanan na mo sa Tudel Pilar uda kuryente. Kaya nga ni sabi na mo, kung uda kuryente, pauno ninyo maisiyan kung agko bagyo o uda. Tadabasang kamo dama irunggan. Maray sini ato, agko TV, agko internet, etc. Uda sinda siyar. Unseng pamilya o usad so siyar. Uda maray na tubig. Tubig ninda nagsasagub pa sa arayo. Kaya kung mig-address kita, let us address the basic problems kangudtang mga taga-bukid, ngudtang mga IPs. Okay, as much as we want to ask you all these questions, however, medyo naglalawod na kita. This is the last question and this will be answered by all of you for 2 minutes. So, which do you prefer? Leadership with experience or leadership with passion? Tauno. Okay, let's start with Vice Mayor Ling. Langgayon man kung agay ka leadership with experience, and mas lalong magayon kung agkoy ka leadership with passion. Passion to lead, passion na itataong serbisyo sa Dibanwa na Baaw. Kaya po ako bilang usad na presiding officer, mig-irungog, mig-imati, kung ano, akaipuan, kabanwaan, and mig-desisyon, kintama. So, action, action, udanggayo, diskusyon. Thank you. Mayor Jeff. Siguro sa party ko, dakulong bagay na ako experience. Dahil kita po nagpuon as municipal councilor, naging ex-officio board member, and naging vice mayor. So madali i-identify kung uno ana dapat tawan kin priority, kung uno ana dapat unawon. Kaya po nga ni sabi, Mayor Jeff listens. Nag-iirungog kung uno sa ikararay ka Banwaan na Baaw, nag-iirungog kung uno ana maray nagigibuwon na mga programa, i-aktibidades na dapat tawan kin action. So, mas maray man jaday po, mga ngud kong taga-Baaw, na leader po ninyo, na local chief executive ninyo, nagpuon sa to dapat pinunan and dapat agko experience. Salamat po. Vice Mayor Norman. Agko kasabihan sa Ingles that the best teacher is experience. Pero di nangangahulugan na amo sanayan. Dapat uyan na experience ruganganta that you lead by example. Kung gusto mo na mag-lead, gusto mong if you demand passion from others, you have to be passionate about it. If you demand na sinda magtrabaho kintultul, you have to do it yourself. That is why experience and at the same time, uyan na kanimong leading by example. Thank you, Mayor Jerry. Alam niyo po, leadership with experience without fashion, daman sa na po mingyari. So dapat po, bukod sa agkoy ka-experience, dapat agkoy ka-fashion to serve, agkoy ka-passion na gibuon o yan na dapat na mga trabaho sa di ka natong banwaan. Agkoy ka-passion na pagserbihan o yan na lambang usad na taga-Baaw. So leadership with experience without fashion, nothing. Salamat po. Right. Yan, narog ninyo So from the Vice Mayor to the Mayor, you heard them. So bahala na po kamong mag-decide kung si Isay Kanda iboboto ninyo. At this point, I would like, di pa po kita tapos, mig-talk pa sinda. I would like to ask our parish priest, Reverend Father Luisito A. Oxiano, for a message.
before we proceed to the third part of the forum. Pirang minutes ako. Unlimited Okay, din. unlimited. I would like to thank all of you, mga botante sa Dibaaw, na bisto na po ninyo, kanatong mga kandidato. Aram ko, may kanya-kanya na kamong mga manok, pero I'm sure many of you are still undecided. I hope with the forum that we had this evening will help you decide whom to vote. Let us pray for them and let us support whoever will win. Yan po ang pinaka-importante. And this is our commitment also to our candidates na kung si isay man pong paladon sa Indong Mangana, ang parokya, masuporta po sa Indong pamamayo. Salamat man po sa mga nagdigdi, sa mga kandidato. One thing that I appreciated most sa Baaw ko, first year ko pong abot sadi, nag-agaw po kita political forum, 100% kandidato nag-attend. Ngayon naman po, 100% na kandidato nag-attend. Palakpakan ta po ang mga taga-Baaw. Yan po ang sarong sinserong mga kandidato na dahil natatakot, dahil nasusupog, mayong itinatago. Kaya po sa mga unganin ninyo, nasimbaganta. Sa mga dirita na rurungog sa kanda, na ipahayag nila. Kaya this activity is really commendable, as in magayon po ang bunga ka na tuungan. So at this point, I would like to thank our PPCRV volunteers. Palakpakan na po ang satuyang mga PPCRV volunteers. We need your support. And sa mga gusto pong mag-volunteer sa satuyang PPCRV, ako pa po kita 12 days before the election. Siring man po, kay puhan mi man po ang sa indong pangadji, lalong-lalo na sang kanatong nasyon, bukusan na pong local election ang satuyang gigibuhon, sana magpili kita nin tultul, dahil po kita madara sa popularidad o sa anuman na mga vote buying. Salamat man po sa nag-cover sa Satuya. Nagdigdi po ang ABS-CBN, ang Pasada Rinconada, sa Kasisarupang Network, IMJ. So salamat po. And also sa sound system, sa sinabi ko po sa bago, barato si Singil ka na to. Si Booker, palakpakan naman po ang sound system na nagtaos sa tuya po nin kolor as in nin tanog. And sa gabos, Diyos magbalos po, as in Diyos maray na gabi kaninyong amin. Thank you, Father. Announcement lang po, everyone is invited to join and be part of the 4th Baaw Grand Marian Procession on May 4 at 5 p.m. featuring the different titles of the Blessed Virgin Mary. So, kan po yan napit sa 4 Kamayo, Grand Marian Procession. So, nga amin na title ni Virgin Mary, ipoprocession ta, invited po kamo on May 4. So, we will now have the final words coming from our candidate. Let's start with Vice Mayor Norman Bachola for 1 minute, sir. Ako po usada maestro, usada paratanom. Pero laka importante sa pagtanom na agko kita gugusiyon. Dapat magtanom kita kin good idea. A good idea at bunga ko yan is maray na ugali. Pag itanong ta maray na ugali, a produkto ko yan birtud. Pag a birtud itinanong ta, a produkto ko yan maray na karakter. Kung amaray na karakter itanong ta, pig-iyanan ko yan maray na destiniya. Maray na pagiging Kristiyano, maray na pagiging syudadano. Kaya kung nagkukita maray na ideya, di ta pagsayangon o yan iimbesta sa pagiging paggibo kin maray na mga aksyon. Salamat po. Final words from Vice Mayor Joseling Malazarte. Okay, Diyos maray na gabi po.
At puso ko pong pagpasalamat ka presensya po ninyong amin sadi, especially kading PPCRB na nagtaupo ka na tokin oras, panahon, taning lalo po ninyong mabisto na isiyan po ninyo ang mga programa, mga platform of government kading mga kandidatong uwan. So, pagpasalamat ka presensya, bahala na po kamo, Mayo 13, isinaman po iyan ninyo. Salamat pong maray. Okay, from Mayor Jeff Bisenyo. Salamat PPCRB sa chance pong ini na mabisto po kami ngamin na kandidatong mayors and vice mayor. Ako po, gusto pa pong magserbi sa Dibanwaan na Baaw, gusto pa pong magtabang, and gusto pa po na sumusunod na mayor ka na Banwaan na Baaw. Agko naman po na ginibuan, kaya sayang ko pinunan. Di po malingaw sa numero 13 para sa one good vote. Numero 1 sa balota, Mayor Jeff Bisenyo. Salamat po. Thank you. Mayor Jerry Briseño. Liwat po, ako si GBB, numero 2 po sa balota, Jerry Burela Briseño. 12 days na sana po, apigo ulat tang pagbabago. Pero po uyan na pagbabagong uyan, di uyan marirealisar kung uda atabang kalambang usad na baawenyo. Nasa mga kamot po ninyo, uyan na ikababagbago, kuya na kanatong banwaan. Nasa mga kamot po ninyo, kung tatawan ninyo kami kin chance na mabago, uyan na kanatong banwaan na baaw. Mabalos po, GBB po, God bless Baaw. Yes! Mabuhay ang mga taga-Baaw! Hep hep! Yes! God bless you all. Thank you very much for coming. Thank you to our panelists. Thank you, Ma'am Agnes, Ma'am Ophel, Ma'am Feli, my Pining, and then the volunteers, Ate Beth, Father Apin, Father Louie. To everyone, thank you very much. Thank you to Pasada Rinconada. Thank you to IMG Interactive. Thank you very much. God bless you all. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive.